Haia, Catrin Glyn, dwi Swyddog Partneriaeth Yr Wyddfa ac yn gweithio i Parc Cenedlaethol Eryri. Un ffordd i ymweld Yr Wyddfa ydy cychwyn yn Lanberis ac mi fydda ni yn egluro sut i chi wneud hynny yn y ffordd mwyaf cynaliadwy a phosib yn y fideo yma. Mae yna sawl toilet cyhoeddus yma yn Lanberis, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn manteisio hynny cyn i chi cychwyn. Mae'r caffi yma tu ôl i mi yn rhan o brosiect Yr Wyddfa di-blastig sy'n anelu i greu'r mynydd cyntaf di-blastig yn Mhrydain. Felly, os ydych chi eisiau llenwi eich potel ddŵr cyn mynd i fyny, cofiwch wneud hynny yn y caffi yma. Felly, mae'n bosib i chi barcio yn un o'r meysydd parcio sydd yn Lanberis, dal y bws Sherpa i fyny i ben y pas, cerdded i fyny un o'r llwybrau unai Ymwynwyr neu llwybr yr Pyg, ac yna, ar ôl cyrraedd y copa, dod i lawr llwybr Lanberis yn ôl yma at eich car. Fe allwch ddal y bws i fyny ben y pas o'r safle bws yma yn nghanol Lanberis, siwrna o ryw 10 munud, a mae'r bus yn mynd bob hanner awr ar ben wythnos ac yn ystod gwyliau ysgol, a bob awr yn ystod yr amseroedd eraill. Cofiwch fynd i wefan sherparwyddfa.cymru am y manylion fwyaf diweddar. Cofiwch na yma pen y pas ydy'r lle ola allwch chi fynd i'r toiled, felly mae yna doileda yma yn agored 24 awr y dydd. Cofiwch ddod eich poteli ail ddefnyddio efo chi, achos mae yna le yn mynedo pen y pas i chi lenwi eich poteli efo dŵr. Helo, fy enw i Bydd Alun Jones, dwi'n gweithio fyma efo'r parc fel Warden Yr Wyddfa. Fyma fydden ni ddangos i bobl beth yw'r tywydd am y diwrnod a hefyd beth yw'r rhagolygon tywydd am yr wsos. Cyn mynd i fyny ar y mynydd, fyddai bolsion argymell i mynd â bwyd, diod, dillad cynnas efo chi a bag digon mawr i cario popeth efo chi hefyd, sgidiau call, ac os yw'r tywydd yn oer, layers ychwanegol efo chi, layers thermal jackets, eitha hyn. A ia, sbiwch ar y tywydd cyn mynd bob tro, mae'r tywydd ar y Wyddfa'n newid o ddydd i ddydd o awr i awr weithiau, felly mae'n bwysig bod chi'n sbio ar hynny cyn mynd.